lhingsang jinge, neitum nom lou ding hitai mo. Ikhen thei hipoi, o kalaijong. Hiding ithim thu, tui bang kigom thei lou ham. Nang bei a kei hing thei lou ding, kei bei a nang jong mong jou deh lou ding. Ngailut banjal in nei hin sang kit to, seitui bangin kigom kit tai te. Ijana gam le imona hilou, ibolna gam a mun del ding inei jou nai poi. Sol le kol banga kivul te, zalenna imu nai poi. Hiding dogal bang ihi ham. Ikhen thei hipoi, o kalaijong. Hiding don thusim itha te nupa bang, ilou a mangtha dinga lung igel jing hita. Nalai dipdam lou lai hei mo, khonung ikhankho ding hi, avel vel in gel pha kit no. Ikhen thei hipoi, o kalaijong. Hiding ithim thu, tui bang kigom thei lou ham. Nang bei a kei hing thei lou ding, kei bei a nang jong mong jou deh lou ding. Ngailut banjal in nei hin sang kit to, seitui bangin kigom kit tai te. Ngailut banjal in nei hin sang kit to, seitui bangin kigom kit tai te. Nilhum le jana a ibonchauvin ding ute. Le mipu ho tou tau tin. Le phat, kipah na chu nei tau hin. Tunia program ding chu keiman hin sei khang kate. Conduct ding chu keima kahi tan. Recording chu Nu Hoithenkim Baite. Condolence part hin tin, kipatna taona. Condolence part chu le Nu Niamhoi in man. Chule, kipatna tao chu, Nu Hesi hung talou jeh in, ka u Limkim in in man pi. Welcome speech hin tin, abana chief guest presentation part hin tin, chief guest presentation, Nu Hething, Nu Hoinu. Special number, secretary report, lamkai ho, kipa thilpeh phat, chanute tilkhouna, le vangthumpi phat, evangelist, Pu Chungjang Touthang ahi. Hichu tuna ikimanchahna diu hin tin, tun ipi ipi hile. Condolence phat chu, Nu Niamhoi in manpiu le phante, tun ama phat chu kilah tale phante. Ajeh chu lunggel khat ni aman lou phat hin lunggel lam in ka sam he che ne. Tuni hin kai te le dan a pa le. Mi hi i hom hiu ve ti hin ka mu. Tukum a hiche mun a ja ho jouse jong nabonchauvin ka jana salam kahin ti masa uvin kahi ve. Hiche chu hitin tuin athi sa ho. Chule ilah uva jao thei lou ho. Inepna ding uvin phat chomcha khat. Eiho jouse jong ilungthim a gel hiu tin. Chuphat le, mipi jouse in gel jou gel ding u le, ken taona hin nei inge kati chule, hin chu ken phat ati thei na hang inte. Ibonchauvin. Taona hin nei inge kati. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Loupina le jana dimset hin jing, vana um ka Pau Pathen. He Pa, nachate ho hi hin ve tauvin. Akum lhahseh in nabol tho hiu jong lang. Kum khat, kum ni, kum thum hiti le le hin. Hiche Moreh khosung, khonei khovei sunga chongthu chanute ho jong. Hiche muna lha thei lou kasopite ho, ijat ham khat jong hi aum tan. Chule, tehse a hang thei lou, ahilou le, kisei mo a hang thei lou mi tamtah jong aum tan. Hijongle ka Pathen, adang sese kahung kikhop uva, tu phat a aumlou jouse ho kahin geldoh ho hi, Vo Pathen, nami lungset neichan nalai u ahi jeh in kakipana min kahin thangvah in kahi e. Tuni kaphat ding ho le katoh ding ho, kathang ding ho, chule lamkai te ho hihen lang, chule He Pa, chief guest ding ho hihen lang, nathu henga eithil ding pau hihen lang, koi hita jong lang, katoh kathang kabolna jouse uva nangma hung lamkai a, nangma Lhagao Theng in khatcha ding pumpi ding uva cha. Hijeh a chu napanpina le nathahatna ngaicha a ihuhhingpu Jesu Christa namina kahung tao ahi. Ngailut le lungset le kitona bulhing sela eingailut ka Pathen hatchungnung. Nangin nachate ho neilungset le nangin program te ho amun le aphat laitah a kahung lhun thei jal uvin nangma kathangvah e. Hijeh chun o ka Pathen nangman Ka phate ho hi, ka kilamkaina diuva Pakai. Ipi chu hijongle nangman kabol diu hi nangman lampi jouse nangman Hepa, nei pi lim lang. Ka kipetna uva pat a, kangkhen toh lang chan gei uva. Sele, akha ho jouse kon nei hoidoh uva. Thepna, ijakai ka chung uva, hilou le ka lah uva. Hung uma, eisui uma phat ho jouse kon nei ta nei khat di din ma ka ta ni. Tuni Hepa ka phat ho jouse. Jao ka phat ni a, kon ma ka ta ni. Amen. Phat abancha kit uhitin, tuhin welcome speech. Nu Helhing Guite, aman aphat chun kilo tile phan te. Kipa min tuni nikho, Pathen in phatthei eiboh nau. Yoga nang kibol pen tui le, lekha jel a nang kibol le. Pathen in itang te ho sala, tunia. Kanu lamchanpi te ho jouse ahi, hiche program a hung ha, nu sang ho, pu te ho ahiuvin, lamkai te ho ahin, haosa te ho ahin. Hichan geiya eingailu uva Pathen in, hichan geiya hi eikithopi nau, sim jou lou te ho jal a eikimuto nau hi, Pathen in iboncha chunga phatthei boh uvin tin, nachunga kakipana le kangailutnau sana iboncha in. Tunia hi dei banga hi mipi hung jou lou ding chu, kinsa chu, masanga chu village a hi kihol kha lou hi. Athah beh a tu chunga hi village a hi hung kibol a, Pathen phatthei boh sopi, jan ham khat na kol in, kho le vel hung kisem in, hiche pan jong ahin, hiche lai mun hi mu thei dinga hi angai loi ta, ani hi jeh chun, ipi pi na hile, chanu ten jong, hiti chun, Lungsang kho uva hin, function khat nei jong te, hung kingaito a lunggel tamtah nei a hung kibol hi jeh chun, kanu lamte ho jong, ichan gei khat a, mosa jong na um diu katahsan. Ahinla hiche chu, mihem hina society khat a hung um teng le, community hall ahilou le, kiphat, kikhop khomna thei ding ahilou le, seijou a, report ima hi, lamkai in ta hung kisang te ahi jeh chun, report ni mun tina kitol teng le, achagai lou. Society khat hung kiti a, Jubilee hi hung lhung ding ahi ti hi ngai ma ahi. Sang sang kibang hi chan a hi, lungsang hung kigel a, lungsang te ho ho ma. Hichan hi, amon jong i ngaichat dungjui a. Kithopi uvin tin, kati ngaichatna jal a. Kanu lamte ho. Nungmo sa a, hethem lou a, kibol a chan dia hi, gamla tah hi, hung tia gel. Ajeh chun, amaho la sum lou ya. Society pi jing na ding ngai chan dia hi, lou ding. Na lunghan nau lang le, ni ngai lou ding lang. Pu jong le, pu le bia mi nei pe ti hi mu cheh ding deisah tah jong kibol ahi ti hi tunin kanu lamte ho jong sei hi. Sei thei thei pon te jong hi kanu ti le ka mang ti kipa thusei tah ba ti ka jo. Ajeh chu sei le sei le ka deisah. Ahinla nau ni ta sei chu. Sei thei tunia adeh sana, kalungsang te ho, pa te ho, khosung velsung te ho, khosung te ho hi, adeh sana na ho mai na ve, Pakai ni kipa thu sei chu ho, ania, sei thei, aban a la samang ka, aban in sei, keima ka chu, Chief Guest Presentation, Nu Helhing M Hoinu, amani phat chu, amani hung kilah tele phan pe. chun kipa thilpeh presentation um ding ahi chun chief guest tenin jong hin dingdoh peh le phante. Mipi hon ahung kisilpeh phat le pot ipeh peh diu ahi. Hoi, kibah jep lai, pate ho. Na ka dang ahi, pa ho ahi. Amo ka sa di se mana. Tun le kyo tu kitol kit le, hoi hi na. Ka gel le kyo, ka kita, amo ka gel le ngin. Bai se le ham. Ka ni te ong tau te, na ka na se la ka u te, ong mai te, ka nau te, ong mai te hi na. Insung ni mama hi chun. Kyo ka kipat lam ti ko, ka gel le. Chokhat khat chu, program ni tia chu ka gel le, kei ni, pa chu ka gel le. Ka kihou chun, boina iti ham, ka nei bou ni o. Tai ni ma ka ma ma ni ma, ke banga ni, nu ka ti o, ai, chanu ti o, ni banga ni, kai gel. Ma ma, ki na. Ka kihou chun, pa ti ka ni be, ni, ka mi, ko ti dam ka ai. Mo min, chu pu nu na pu te ho tau tina, ke na pu te ho. Lamba, ang chief guest a function hi, guest of honor na, pang thing, na ke pa mi ni pang na sia pu, pu su ni, pi ta le, kai lo le, ngai ta a, pa na la, ba, lai ki ba, pu su ma ni a long, anu ni, na, pu su ma ni a long, pa su ni ma, lai sa na lai, anu ma ni, pa mi. Tua hi kum sia hi iman u ham. Kum thum le khat ni na. Ken kum ma te ka nei poi, la chi bia sa poi hin, kum kit le, ana man kit pha lou le, tang ka te. Vohcha khat pen, na khat kum ka tin, chen le chu sum jong chu, kum kit ti poi tu December le, January sung khat, na, to le nan tang ka tin na. Hiche vohcha khat pen, nan tang ka, abana ka sum khat chu, ba ni pi la poi de lo kan um ken. Ti pa chu ti le lamkai hon. Nung le, na, all ta nung kai keu kit tau tin na. Kipa mama na, ni kia ba jong hai ho, ni tong kipa mama ni, kei ho, kei ho, sa hi jong le. Tua kia na chief guest ni ko ma first year, first time na ni, na ma sung ka chi nai. Kit sanga hi. Mu ho che che ngai ni na. Ama pa pe si nung chu, chan chu hin tin, ka si hin, he the mu te, mu le ko te. Lo tan mong te te. Si ti. Tu in a ban in chalu tin special number, nunga Hoineilhing Touthang. Aman pha chung kilo te pan te. Pathen loupina dingin kikhen thei hipoi ti jing san. Nungah Hethinga konin, la ngaitah khat eisah peh u chun ama chunga kipa thu iphong kit ding ahi. Te ho, ho jouse, hung kalson ho jouse, ka jana salam kahin pe. Kum 2016 sunga toh toh ho, sei kate. Kikhop khelna in, rupee sum 8,127 aum in ahi. Thina a kon kikhuhdoh jat chu le mi dun ahin, Reverend Ngamhou Touthang ordination lomna chanu te ngailut kouna in le toh in, Thangnang pon khat chanu te min in ana kisilpeh in ahi. Ni Hoilhing le Pa Thangboi le Chongboi in lutna, chanu te ngailut kouna kimu jeh in, pon khat le pahcha ana kipe in ahi. Chanu te lhahna card Miss Tinneithem chu kihouna dungjui jin kipa man in, pon tong bel khat ana kipe in ahi. Mitin neidoh jat chu le thum vei, kum 2017 a. Thina kon kikhuhdoh jat chu le ko ahi. Pute langa konin marriage card khat akimu in chanu min in belkang, chanu te min in belkang khat se akipe. Lamkai ho le lamkai lui ho makaina in pute lang ahin chanu te ho koma thilsohna ana kinei jin ahi. Mitin neidoh jat chu le li vei. 2018, thina a kon kikhuhdoh jat chu le ko ahi. Pa Peter le Nu Ngaikhoi in lutna kouna kimu in chanu te min in pahcha ana kipe. Insung vangsetna toh mi ni ana um in lamkai hon chanu te min in chini bono ana kichoi jin maicham ana kisempeh in ahi. Nehkhom neina dingin changthu tai pute kinei in ana kikalson in, chule ana kikalson in ahi. Pute ho sanga chunglam mipi ho simdohna hi mi kate. Pu Jamkhongam le Pi Nemneikim a konin rupee 7,000 in, Pu Dinthang le Pi Nemneikim a konin rupee 5,000, Pa Sonmang le Inneipi a konin 5,000, Pu Paoboi le Pi Kim a kona video shooting, tunia video shooting eibolpeh u Pu Paoboi le. Chanute lama kona 5,000 chunglam mipi ho ahin sim. Pa Johnson le Nu Chinneo in tu chunga nehkhom dingin bohcha khat ahin dohpeh uvin. Aban le Pa James le Nu Kangpi a konin rupee 10,000 ahin phan in, Pa Hopu le Nu Hinglei a konin rupee 5,000 in, Pa Khokhum le Nu Thinpiling a konin rupee 5,000, Pa Thangsei le Nu Hingling a konin bohcha, tu chunga ineh le bohcha hi khat eibahpeh uvin. Pa Hemlen le Nu Nemneiling a konin rupee 5,000, Pa Sanglam le Nu Kaling a konin rupee 5,000. Tuchung nehkhom alolhin ding ahi, achunga mi hung kitahlang ho jal ahin, hijeh chun Pathen in achung cheh uva apehdoh sanga tamjo Pathen in malsom tahen, kakipah e. Report 2016 to 18 sunga tohdoh boldoh ho kahin leina sei kibol in le, Pathen in kipah e, keima nungai Pharisee secretary. Aban le kipa thilpehna prize ho tohna kin jong chu, le kipehna um e. Tukum sunga kum 2016 a pat a 28 chan a lamkai eibopi ho prize ho tohna in, hichea hin tu chunga evangelist a eipanpi, speaker a eipanpi hon lamkai ho thilpeh dohna in nei thei ding ahi. Moreh Changphu chanu lamkai, Tinkling, President hina a, time khat a, insung in kipa thilpeh in, hiche hi, Pakai Jesu min in, Pakai Jesu min in. khun kipapina jal in, hiche hi, tong chanu te hin, secretary a pan kipapina jal in, Pakai Jesu min in kan lhan in ahi. Treasurer Nu Kikim Mar. Hoi, Chongthu chanu te kiloikhomna time khat na. Treasurer nang pan. Vice Chairperson Nu Hemlin Guite. Hoi, Chongthu chanu te kiloikhomna time khat na, Vice Chairperson a ipan. Chanu te kiloikhomna time khat na, natoh mun na chungchang kipa chan in hi, insung chanu te ho toh le in Pakai Jesu min in kan lhan in. Amo thilse ni toh kipa. Hoi, Chongthu chanu te kiloikhomna committee a pang, committee ho. Insung kiloikhompi ho kipa chan in, Pakai Jesu min in kan kison ni, Pakai Jesu min in kan kison. List kibol dungjui in, tuni hin koima kimu talou ding in, committee hon, KC ho sese chu nama hin ding sa ding, nang KC ho thilpeh lona hin sa. Hiche thilpeh hi ngailutna jal a, nite ho, pite ho, nang kisei peh. Hello. Mipi ho kipapi lou mo, phatpeh piu te. hon ngai hon lang, lamkai te hon kipana jal in, neocha jong, kipah kahi. Nu Kangpi ama le jong hin chanu te ngen jal a sum 10000 ei pu jeh chun, kipa thilpeh neo khat anei nom pen hijeh chun nanga, ahung pang man le nanga hung man le kipa me. Kanei nom in hijeh chun nu ding ni amai le hijeh tan lama hung ding le sin kipa me te. Mipi te khat, mipi te, mipi pa sa hung hung lang. Ahung ta lo le, abana Pu Limthang le Pi Tikim. Abana le Pu Sonmang le Ineipi. Thingnei. In, tun, tu chunga speaker a, eipanpi Evangelist Sangjang, ama jong hin, kipa thilpeh nei nom in, lungset tah in. Ka dia chana, ka dol pai jo a. Naote ho, chate ho, ka thilbol ho, ka vet le, ka kipa behseh in a chu. Kipa thu neo khat jong sei katin, hahsa tah a nei kiphutdoh nau pha nom. Neo khat ka seidoh nom in. Hichea chu, tunia i kipa ni ho hi, sangtah in Pathen ka thangvah in ho chunga jong ka kipa. Masanga i hung kipat til lai tah u chun, keima mi mo pen tah le, lhasam pen tah le. Nisa lhasa kana thoh a, kana lhai lele a, lungsang te lah a, cha kana doh uva hile. Lungsang te lah a, cha kidong nang chu ja ta ni cha kidong le. Ahivangin amahon neo khat khat eina pe, eina pe uvin, 1000 pe loi, 5 pe loi, 50 pe loi jong amin, kho chu ani kisuto to a, nasatah a lal tah a, kum ijat ham, vai hung kipo hi. Ka popi khom nu Hatkhoneng jong athi tan, tun keima bou kahin in. Hichea chu, masang laiya gentheina le hesohna ho, athi amang tamtah um ho, jong ka geldoh uvin, hiti chun pon kana pu uvin, kana bol pan uvin. Hiti chun lungsang te ho jong kana ha mai tho uvin. Tu geiya jong lhonna mai thei. Tang khat da ka ngah uva. Adang dang a sum kana hol uva. Hita chu neo khat khat na hung kichal chal a. Tua hi, thilpha sim jou lou tamtah nana boldoh ho hi. Na chung uva ka kipana ho neo khat. Langkhat na sei dingin. Akiphudoh nan sum le pai hol ding jong kihelou ahivanga. Veng gamla tahtah jong ana kiche a, kalen nisa ana kithoh a, panmun ana kila ahi. Hichea ka panmun lahpi ho, committee member ho jong chu, tulai in ka mudoh kit u ahi. Ahing hing kai vang ka ama mai ka mu phat chun chibai ka bol uva chun, hiti chun ka amen. Masang lai, hahsatna le gentheina ho kiphudoh ati hi thil jouse hi abul phudoh hi ahah ahah. Langkhat sei ding a. Gentheina tamtah kithoh. Langkhat na, kalsonna jong chu, nasatah a nei kisun ahi. Kum ijat ham a nei kipo, hiche a chu keima in, kam lhasam phat na, lamsuh lamto jong, jot jong talou. Haya, ei ngailutna hi, khanglui ho chun, iti sei dan na sa le talou jong aum hi. Iti kai ti, tu ana ho ina, Pathen na, Pathen ho, ina na, ina na, ka ho, Nungsang te ho ngailutna jal a, hung kalsonna a, tamtah jong sei, akhoh lai lai, neokhat nan sei lou a. Keiho jal a chu nahon, aban a jong ka, ngen ka na so, ka kipah a ka sei, ka kipah na. Pha min, ini ni nga kunin, phat chesa a, lamkai ho, ana mopohna ho chunga, ahin seina tan, kipa um in tuni aban in chal kit u hite. Chanute tilkhouna le vangthumpina, kapu Evangelist Chungjang Touthang ahin. Hichea hin kasei nom khat chu ahile, vangthumpina le tilkhouna inei diu ahitah toh kilhon ahi. Chanuten ipi ham igel diu chu, athupi pen a chu program inei vang uva hi, athupi pen chu chanute vangthumpina le tilkhouna ngailha dinga ihung kalson u ahi chun, aman aphat ahin kilah teng ahile, mipite hon ihu theina diu chu ipi ham, thipbeh a, pot, apot le alut le umlou hela, lunglut tah a ingailhah diu chu, ahung kalson chanute a kon in hetsahna kahin nei ahi. Tun, chanute tilkhouna le vangthumpina, kapu Chungjang Evangelist Touthang aman, Pathen vangboh chang pumin, aphat chun kilo tele phante. Le, sana hi. Kipa umin, Chongthu chanute kiloikhompi hi kana ja jin. Ahinla phat le a program tah hin kana jao kha pon. Tukum kum 2018 hi Noah dinga time khat hung hinna jong hi mai thei in tin. Hitabanga program te ho na man thei jal uvin. Chongthu chanute ho ka kipah in, hijeh hin Pakai Jesu min in nabonchauvin chibai kahin bol nahi. Program a chun amasan in min pha hi jong leu chun, aphat chinot lai ta, ahung lai hu thei a ka um hi, thupi tah a nin kou down in ka kila in. Hichu, hitabang panlah ti hi, Pathen a dinga phat lemchang chang ti hi in ka kigel in, ka kipah mama ding in. Apatna lam ahin sei in. Athisa chanute ho, Chongthu insung chanute ho, athisa tamtah jong ana um tan. Thunem hoi in condolence ahin la in. Kipa mama jing in, hichu kingailutna kiti hi, i Pakai Jesu in ngailutna hi eina dalhah peh u. Hiche gospel kingailutna chun insunga jong ibulut thei uva tuna athisa te ho condolence ibol nau hin. Athisa te ho in thil tamtah ana boldoh uva, hiche thil tamtah ana boldoh uva, chanute in jong ana thisa ho gellotna nei ho hi. Tua jong eiho hi hung thi diu ahin, hiche ban jong ama jong chu ahin bol kit diu ahin, hiche thil lhun tah kingailutna chu ahi ti hi Pakai Jesu min in kahin phongdoh ahi. Kipa umin, tua kiloikhom ho, na phal uvin, na pil uvin, hitia Chongthu insung kiloikhom, chanute ho kiloikhom ti hi nahon phutdoh hih leu chun, apasal chang, achongthu chang, chapate ho jong hi, ichan gei khat a mun chom chom a cheng kihi a, tengle, aphat le nikho, huinun dungjuia, phat le nikho te hung che in, insung jong hi, insunga mipate hon, thugil insung thu achin um ta jongle, akithopi a, chanute hon jong chan gei a khat a, insung lang, nanungsang lang, nanho uva, napan jet u, nan jet uva, nan ngailut nau, nan bu dan in kagel in, hihin. Songpu chanute ho chunga kivelin kipa thu kahin sei in ahi. Akilom lheh jengin tuni na thilbol u hi. Hichu ipi jongle, Songpu chanu ho le song kiloikhom ho hin thil hi thase lou peh a pan nalah te ho hi aga um mama jengin. Hichun nabolna toh ho hi kagel a kahile, kakipah mama jengin. Thi nikho jongle, nangho, naboncha jao jongleu chun, Songpu chanu kiloikhom te hon representative lah uva, hitia pan nalah ho hi, hiche mangmo a thil loupi tah khat ahi ti chu kalungthim a kakoi in kakipah mama jengin, nachung uva avel avel in kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hi, Songpu chanute hon in kouna u hin, keima tah hi, Chungkhoyang neitiuvin, Chungyang neitiuvin, Chungkhoyang Touthang chu kahi nai. Ahinla tuna hi, kei jong ka title a hi, Chungkhoyang Chongthu kakiti e. Chu, UPC kiloikhomna hin international a hin, CH Chongthu akiti, hia chu noma. Hitia Chongthu kiloikhomna nabol u hi, ken jong hiche mangmo a, ka title a, CH Chongthu kakiti e. Hiche chu, neocha cha kiloikhom ti ho hi, aneo chu lentah a kiloikhom a. Ahoubung chu Pathen he hi jeng ahi. Hia chu, kilungdam tah a, minu mipan insung vaihopna ding, Christian insung khat sem ding ahin, tunin minu te hon, nasatah in nahon, power nanei uvin, tha nanei uvin, semtoh theina nanei uvin, Pathen tha le, en ngol in, Janggop kiti hi, nupa kicheng kiti chu ahung kiboi a, ahung nohphah a, ahung kikhat hon ahile, Pathen in ajanggop lou, avangset lou ding ahi. Thichan geiya hung kikoi a, thichan geiya, chanute hon insung semna nache nau chu, napasal anga nathi ham? Na pasal anga napasal nathi, athi chan geiya nasin am? Hichu Pathen janggop ahi chu na. Hichu Pathen janggop kiti khu nam ahi. Pathen in mihemte chu phatthei abohsah ahin, eihon phattheina pa chu ikijui uva phatecha a pan ilah uva, imajotna uva lolhing tah a pan ilah uva, hitia chu Pathen thu a ilamkai ding ahi. Esther lengnu in ajatna nam mite huhdohna dinga pan alah chu Pathen jal ahi bouve. Na, lengpa thunun tah in anam ajotna uva pan alah diuvin, i Pakai Jesu min in kiti u ahi. Hichan chu chomcha Pathen thu a ikitilkhouna u hintin, kipa me. Tuni in taona phatthei thumpina taona na, hiche kan manpi diu ahin, hichun nabonchauvin kimsona bang, koi tabang, maicham koi ding na mai le, nangma Pathen a nakipeh nau maicham, hin kikoi. Le, Pathen a taona iman diu ahin, ibonchauvin ding un tina. Le, kigin lo. Loupina le jangaina adim, kahinnau le kadamnau, kahou kabel kapau, ka Lal Jesu Christa ka Pathen. Tuni kiti hi Moreh cheng Chongthu insunga chanute hon Pakai kiloikhomna ana neinau phat ijat ham khat nungsanga jong Pakai, nalungsetna jal a hilai New Sijang mun a hin lungsetna jal in program teho ana nei uvin, an neh tui don teho jong ana kisem uvin, Pakai kiloikhomnau sunga, achesa ni sunga Pakai thina manna ana toh teho jong ana vil uvin, hahsa genthei teho jong ana vil uvin, anomsa te kipa teho jong ana kipapi uvin, nathu toh kithoa Pakai, Songthu chanute hon hitabang tah a nangma lungsetna adon thei uva, kiloikhomna phatah te ana nei uva, Pakai tuni hin maicham ahin set khom uvin, hiche maicham bal te ho angsunga nathu dungjuiyin Pakai, nakoma taovin, bal themgao chu Pakai, o, imacha donbut le khalha ahung hitapon, Elijah nakoma atao phat dona ataova, twi kichop le, o, kot dehduh, sa le thing te ho chu vana kona mei lhangin Pakai kah vama nangman nadonbut bangin, tunin Pakai chanute hon maicham ahin sem hi, nangin hin donbutna phatthei hin boh, hin khutsan dingin nakhut a kahin lhan in kahi. O loupi pen hing jing ka Pathen, Songthu chanu, insung chanute hon Pakai, amujut nauva, tunin Pakai na Bible thenga kamu bang uvin, Pakai insung langa konin ima kahin hi hih jongle, akan dong nangma thu le nangma la toh kitoh a, hin dan pha toh kitoh a, nangin amo din kahin taovin kahi. Nangin phatthei naboh a, cha le nao tamtah tah nei a Pakai, chapang te ho semdoh thei minu ahi a, apasal lunglhai thei minu ahi a, ani agang lunglhai thei mi ahi a, Pakai nangma thu a thunung tah a Pakai, thi chan geiya nangma jangopna changa Pakai insunga lungmong tah a, o, akhosah thei na diuvin tunin nacha keima, nachapa keima in imacha kapeh thei lou, nakoma kahin thumpin, vang nang tamtah peh a, namalsomna hin chan dingin nakoma kahin taopin kahi. Pakai chapang te ho asin nauva, lekha simsah nauva, ngailutna nanga kona chan uva, phattheibohna nanga kona chan uva, achanu te, achapa te hon Pakai, simdohna anei uva, kanam sung uva, insunga, Pakai loupi tah tah nangma het tah tah, chapang khangthah a hung kisepdoh theina dingin, minu hina nangma in, amopohna phattheiboh dingin, Pakai nakoma kahin taopin kahi. Anchen thei uva, hausatna nei uva, sum le pai nanga kona leilam phattheibohna chan uva, nalenggam a dinga natoh thanopna nei uva, Pakai hitia chu hausa tah a Pakai nangma deidan a akhosah theina diuvin nakoma kahin taopin kahi. Hiti le Pakai nangma hetna lhasam lou bia, minu jen ngai, minu pha, minu taohat, minu nangma Pathen hetu ahi a, naphattheibohna chan theina diuvin, nangma thu toh kitat louva Pakai, kilamkaina hinkho man theina diuvin jong kataopin kahi. Amajot nauva Pakai vangset, tuset, hamset, ijakai nang umdalpin nang, nalhagao theng umpina le, nakithopina nangman nachan a lolhing tah, minu te ahi theina diuvin, Songthu chanu te a dingin nakoma kahin taopin kahi. O loupina le jangaina ka Pathen, tuni ja, tuni sonin Pakai, nacha keiman imacha kapeh thei poi. Amavang Pakai nalhacha hina in min phah nauva, Pakai nangin lungset tah in kathum kataona te ho hi, Pakai nangin Songthu chanu te nangailutna vangin, lolhing tah a phattheiboh dingin, nalungsetna panpi nangin, eiho jouse ding chun min lah lah min ngai chungnung pen ka Pathen khat seh, Nazareth Jesu Christa namin a nakoma kathum ahi. Pakai Jesu minin, hiche hi Songthu insung kiloikhom keu chu nan kan hi, Pakai Jesu. Tuni hiva, milamte tamtah kikhop u hi hoiya hung kon ham, chate, kaloite ho. Atamjo hi noute kati ding nai tauvin, alhomjo hi nule kati ding. Hiche hi tuna hi, khat hi chan uva, hoiya hung kon a, hoiya hi Pathen laisa, Pathen hi hoiya kipa hi. Pathen hi, tute, Touthang te, kei Touthang kati ahi, adang ho kasei thei hita hi. Tute, Touthang te, phatthei aboh jeh ahi, eiho hi changkhai ve. Ti kasei nom ahi. Ipu ipa teuvin, Kijom dan jong. Akijom thei ham, akijom thei. Chuchang. Am le, kihe ve ma mo. Hiche chu am le. Keima chu kasei kit e. Tute Touthang hi, kani bang kalsel u hi, tute Touthang ngai thei nang na boi. Kapu khang a pet na, tuni chan le ahi khen le ka nei. Kapu hi Ngamdam ahi, Ngamdam hin Touthang ahi. Touthang chu ahi. Kapi chu Touthang ho hi abana. Amaho la la ka thei. Kichang a, kikhopna khat le ti lou ni thei. Hiti le pu to che, ni thum ni thum. Tao na. Kipa um tah in, te ho, nei uvin, loi le pai ni ho, mun tin gam tin a um, pate ho, tamtah um in, amasan, pate ho, loi le pai ni ho, ahung vai lou le, ahung lou um ta jong, amasapen, committee te ho, lamkai te ho min, ngaidam kahin thum ahi. Chule, tuhin, pute ho hin, keiho hi election kahin bol kit ding hin, chomkhat in hadohna taona ho, chapang khom ho kinei ding ahi jeh chun, pute ho hin, lungset tah in koima an ne lou a nache lou ding un, an langa khun, an na kisempi uvin tin, an na neh uva nabon uva, an na neh cheh ding uva, an neh uva nache ding uva, ti chu kahin hetsah in. Chule, gulang kithudohna pen pen, Songkochan te ho, tia pan, ei la, Pu Hemthang te nupa hi, thilpeh kanei nom uvin, Secretary, Treasurer nu, koi lang, Pu Hemthang hi, Songkochan te ho, ani pan, ani o. Ani o, ani o, ani o. Aumlou ahile, Tun charonna ding phat ahin, charonna taona chu ahile Pu Halmang Touthang ahin. Hiche chu section 1 a phat hung hin tin, section ni inei lai uvin, assembly election inei lai uvin. Hiche charonna taona phat ahung kilha ding, chuphat le mipi ho apot thang umlou hel in inung lut diu. Election chu inei diu ahi chun, chanu ten election kichai tokah chu phat teu ho, han tamtah te ho chu ilo diuvin, hetsahna le temna ahung kinei ahi. Tuin charonna le taona chu Pu Halmang Touthang aman aphat chu kilah diu tante. Hallelujah. Hallelujah. Pathen loupina chang hen lang. Taona mang te ti u. Hallelujah. Hallelujah. Tuijing ka Pathen u Pakai. Khanglui kingaina, pa khangthah keiho, keiho dinga jong kakinepna, kahinna ding kipe nu, ka Pathen u Pakai, nalungsetna kachang uvin. Tunia ka program te ho hi, songkho chanu te ho in, ni a khat an boipi uva Pakai. Pentui le ka puma Pakai an boi nauva. Tuni nikho hin, ka program te ho, aphat te ho, an jan tah le, aphat tah le, Pakai nang tia, mi tia kan ding jong. Ka lang a nangma na hai ti, ka het ding jong, a le ding hat ding ti na ka thangvah ding ka hi. Ding a ding ka ta ti, ka jong, chanu te ho in. Pakai, hitia chu meeting. Jinis a hijongle hitia chu Pakai, khat le khat kihet tu le, khat le khat Pakai. Kan kutu, la ka ma, nin, te ho Pakai, ka sei khom, ka gel khom. Tun Pakai. Ka hin la hin. Sa kan jot to ta, ka jot to te ho hi. Nangma na suchen lou va, na hi le. Ni hin. Hosa ko nang kisem in Pakai, ni ka kin lo, tampi ding ka kin Pakai. Nangma nei suhchet diuva, Pathen nei suhchet diuva, ijeh ka don, ka neh ho jouse hi Pakai kisan a kona. Kunung chan dia kilungset le kingai ka hi kin. Ka te ho ni te lo ka ni Pakai ka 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 hi. Ya ka ya, ka te ho.